Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui pehˬ-oˬ leh nawˬ hui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, nawˬ hui ha lehˬ ve awˬ ceuˬ, nawˬ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ suh nawˬ hk'aˇ nawˬ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ leh te k'ai loˬ. Yaꞈ hk'aˇ, taˇ leuˆ piˇ mehˍ. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, nawˬ te taˍ ve awˬ ceuˬ suhˉ jehˬ ve kuiˬ lo yuˬ laˬ gaˬ tuˬ yoˬ, yuˬ laˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ hawˉ awˬ ka naˆ ehˉ k'awˇ maˬ k'awꞈ g'aw yaꞈ law k'o hk'e leh chi hk'e k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi hk'e g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ bon lawˬ. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, teˇ nyi le nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'aw yuˬ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh a shu ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ yuˬ chehˇ htawˇ kaꞈ, nawˬ haꞈ ve pa taw, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ nawˬ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ tcuh chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ pa taw, nawˬ ve a loˍ hk'aw chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ peuˬ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'awꞈ chehˇ taˍ ve hk'e, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ dawꞈ laˇ, htawˇ laˇ, tawˇ yaw laˇ-oˆ, kanˉ te laˇ-oˆ, ngaˬ hui ve naˍ paw htaꞈ hpaw laˇ-oˆ. Ngaˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ tawˇ yaw laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a, nyi ma heh ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ naˍ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ pehˬ jaˇ le. Maˇ dawˇ maˇ gaˇ hpehꞈ la ve, ponˬ laˬ htaˇ k'oˆ ve hk'e le, maꞈ chi awˬ oˇ mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ ceh tiˉ bawˆ daꞈ ve hehˉ dawˇ ve chi awˬ k'awꞈ te k'ai te laˬ k'o hk'e leh, neˬ maˇ hkui naw peuˬ hkui tcuhˉ k'u paˇ g'a bawˆ daꞈ laˇ ve le mawˬ. Htaiˇ chaw kaꞈ ka pu chi htaꞈ bawˆ daꞈ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o hk'e leh ngaˬ hui dawˇ ve awˬ hk'e leh ngaˬ hui g'aˇ va g'a ve, ngaˬ hui haꞈ ga laˇ g'a tuˬ dawˇ a ve chaw chi awˬ hk'e leh, awˬ tehˬ awˬ na awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teꞈ chiˉ kaꞈ ga laˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ awˬ hpawˇ miˇ ma haꞈ daꞈ jaˇ ve dawˇ a ve, yaꞈ hk'aˇ nyi ma luˬ tuˬ k'awꞈ te laˇ ve chi awˬ hk'e leh haꞈ daꞈ jaˇ awˬ paˇ chehˇ ve chaw law leh awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chiˇ beuꞈ ve chi awˬ hk'aw chi hk'e hpehꞈ la chehˇ ve, hk'e te leh awˬ maˇ maw maw htawnˍ ceˇ maˍ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ nyi ma uiˍ ve nyi ma tu ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh htaw g'aꞈ chaw ve pa taw leh, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ laꞈ sheh chaw cheˆ leh, teˇ pawˆ naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ g'oˍ kaꞈ k'awꞈ g'awˆ caˇ g'a awˬ yaꞈ hk'aˇ awˬ piˍ hk'e le le awˬ k'awꞈ te yehˇ maˇ g'a k'oˆ leh, g'aꞈ chaw paˍ teˇ g'aꞈ te paˍ teˇ g'aꞈ kaꞈ yuˬ teh ve taˍ nuꞈ hpeh hpoˆ ve teˇ g'aꞈ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ mawˬ k'oˆ ve hk'e k'o hk'e leh awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw meh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ meh hk'aˬ hk'e te cawˇ le naˍ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ meh hk'aˬ hk'e te cawˇ le laˬ. Hpehꞈ la ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, hpehꞈ la ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw, k'awꞈ k'oˆ lawˬ k'oˆ kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui mawˬ ve chi awˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ law k'o hk'e leh, shu hk'e le hpehꞈ sha paw sha la piˇ dawˇ sha maˇ g'awˬ zuhˆ ti ve awˬ leh meuˇ k'o sha maˇ hpfuhˇ maˇ k'awꞈ daꞈ le. Aˬ htoꞈ ma te k'o chi awˬ hpfuhˇ maˇ daꞈ. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve hpehꞈ a jaˇ jeˬ shaiˍ g'a tuˬ dawˇ ve chi awˬ leh meuˇ k'o shaiˍ g'a taˇ k'oˆ le, nyi ma hk'a nyi ma yehˇ tuˬ caˇ tuˬ ceh kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ tawˆ la chehˇ ve, g'aˇ hteꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve k'o, chi a pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te cawˇ le. Ngaˬ hui meh hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ cawˇ le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve hk'aw le, hk'aˬ hk'e te k'o hk'e leh daꞈ hehˉ le tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawˇ awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Liꞈ hpu chi ve cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ chi htaꞈ ngaˬ hui ca nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o hk'e leh, bvuhꞈ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui htaꞈ cuˇ yiˍ piˇ a laˇ ve, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e a shaꞈ g'a teꞈ cawˇ ve, hk'aˬ hk'e k'ai cawˇ ve, daꞈ jaˇ cheuˬ jaˇ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ lo maˇ k'oˆ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ cheuˬ jaˇ ve liꞈ henˇ yehˬ hk'e le a ma hk'e ceh ceh ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve chi yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw mehˆ kaꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ cawˇ le tehꞈ k'oˆ leh, cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ chi htaꞈ yuˬ coˬ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'a maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ, cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e hpeuꞈ maw laˇ le, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e a shaꞈ g'a teꞈ cawˇ le, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve leh k'oˆ law k'o hk'e leh, ka naˆ ehˉ te leh nyi a ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Cuˇ yiˍ cawˬ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ tehꞈ k'oˆ ve, maˇ heˆ k'o kaꞈ cuˇ yiˍ yehˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ka naˆ ehˉ te nyi awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Laˇ hoˍ ve leh Htaiˇ ve chi peu daꞈ law k'oˆ ma le. G'aw laˇ k'o hk'e leh maˇ shuˍ daꞈ law k'oˆ ma. Nawˬ hkaoˍmonˇ iˉ kaˆ hk'oˆ baˬ peuˬ aˉ piˇ le. Laiˉ nyi hk'awꞈ nawˉ nawˬ ca k'awꞈ nyi k'o hkaoˍmonˇ ve htaꞈ mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ ve le. Htaiˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ Laˇ hoˍ ve k'o hk'e leh chi hk'e maˇ k'awꞈ k'oˆ law. Ka naˆ ehˉ te nyi chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Cuˇ yiˍ yehˇ ve awˬ hk'aw maˇ heˆ kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, liꞈ bvuhꞈ paˍ chi hpaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ngaˬ hui chaw yaˇ hk'aˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ a laˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo nawˬ ceh ngaˬ ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ chawˇ awˬ paˆ le, chaw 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 paˆ ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ chehˇ ve chaw chi ma ma cawˬ ve, chi ma k'awˇ ma cawˬ ve ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui, chi hk'e le ve awˬ kaˍ awˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ a ve tehꞈ shiˍ na g'aˆ Nyiˇ mawˆ tehꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve. Ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu chi ma ma chehˇ a ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui bon yehˬ laˬ htaˇ ceh tiˉ Hkriꞈ yaˇ ngaˬ hui awˬ paˇ chehˇ ve. Ngaˬ hui bon yehˬ maˇ chehˇ laˇ law k'o, ngaˬ hui mawˇ hawˇ kuiˬ ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a maˇ yonˍ ve chaw kaꞈ ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu chi ma ma chehˇ ve. Chi hk'e le ve awˬ kaˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve mehˍ tehꞈ na g'a tuˬ cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ chi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ piˇ laˇ chehˇ ve. Cuˇ yiˍ piˇ laˇ chehˇ ve. Htaꞈ ma te leh awˬ chi hk'e na g'a k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, nawˬ tiˉ ngaˬ tiˉ chehˇ ve maˇ heˆ ve pa taw leh, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ chawˇ awˬ paˆ hk'a dehꞈ te daꞈ ga daꞈ tuˬ le. Yaꞈ nyi nawˬ maˇ loˍ leh shu htaꞈ ga piˇ a ve, maˇ maw maw nawˬ loˍ la htaˇ shu k'awꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, awˬ g'aˇ chi hk'e te piˇ laˇ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tiˉ chehˇ ve maˇ heˆ. Awˬ paˇ awˬ keu, awˬ paˇ awˬ keu awˬ chawˇ awˬ paˆ chi ma chehˇ pa taw, nawˬ ga piˇ tuˬ cawˬ k'o ga piˇ, shu ga laˇ tuˬ cawˬ k'o nawˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ, teꞈ chiˉ maˇ ga laˇ kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ga piˇ g'a ve law k'o hk'e leh, ga piˇ nyi k'awꞈ mehˆ naˆ ve taˇ cawˬ k'oˆ ve le. Nyi k'awꞈ mehˆ naˆ ve taˇ cawˬ k'oˆ ve, ga piˇ tuˬ cawˬ ve k'o ga piˇ, ga piˇ g'a ve law k'o ga piˇ, cawˇ taˍ ve uˉ nyi oˇ hk'e ca te ve k'oˆ leh, k'awꞈ k'oˆ keu ve maˇ heˆ. Maˇ heˆ law k'o kaꞈ, hk'a jehˇ k'ai piˇ dawˇ leh k'awꞈ te keu ve maˇ heˆ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ hk'aw cuˇ yiˍ yehˇ leh a shaꞈ teꞈ k'oˆ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e maˍ laˇ chehˇ le k'oˆ law k'o hk'e leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui te hpehꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ. Ngaˬ hui te g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ. Maˇ te puiˉ ve maˇ heˆ, maˇ cheuˬ ve maˇ heˆ, cheuˬ ve. Ngaˬ hui te hpehꞈ ve, ngaˬ hui te g'a ve, ngaˬ hui a hkaw cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui te a leh ngaˬ hui maˇ awˬ paˇ awˬ chehˇ ve chaw luˬ e ve, ngaˬ hui te a leh awˬ moˍ luˬ e ve, ngaˬ cheuˬ ve te a leh awˬ moˍ luˬ e ve, ngaˬ te g'a ve htaꞈ te a leh awˬ moˍ luˬ e ve, awˬ bon maˇ g'a ve, chi hk'e le ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ ngaˬ hui maˇ te chehˇ law k'o, chaw kaˬ lo cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a k'oˆ maˍ laˇ chehˇ k'o, cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve chaw maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve. Cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve chaw maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te hpehꞈ ve, ngaˬ hui a hkaw anˬ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ te a leh ngaˬ hui tiˉ chehˇ ve maˇ heˆ pa taw, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le, hk'aˬ hk'e k'ai le tehꞈ, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ leh shaꞈ teꞈ te tuˬ loˍ ve, te cawˇ kaꞈ, te puiˉ kaꞈ, te cheuˬ kaꞈ, shu maˇ ha lehˬ, shu maˇ awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ law k'o hk'e leh, teˇ hkui yuˬ tiꞈ a k'oˆ gaˇ ve cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ chi awˬ hk'aw ngaˬ hui chi hk'e k'oˆ chehˇ ve, teˇ hkui yuˬ tiꞈ a. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw chi hk'e maˇ te shawˍ nyi, cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ hk'aw cuˇ yiˍ yehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ ve pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Nawˬ kaꞈ cheuˬ ngaˬ kaꞈ cheuˬ le, nawˬ hkawˇ ngaˬ maˇ na, ngaˬ hkawˇ nawˬ maˇ na. Ngaˬ te gaˇ ve hk'e le ngaˬ te, nawˬ te gaˇ ve hk'e le nawˬ te pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw hpaˆ hpaˆ ngaˆ ngaˆ peuˬ peuˬ taˇ taˇ hpiˉ ehˍ feh ve awˬ lawn g'aˇ hteꞈ cawˬ la chehˇ ve. Maˇ maw maw ponˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chaw ciˇ maˍ ve awˬ kaꞈ jehˬ daꞈ ve shaˍ maˇ na teˇ maˬ cawˬ ve le, g'awˬ k'ai leh awˬ ca nyi ve chi htaꞈ ma le k'oˆ law k'o hk'e leh, Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw Hkriꞈ yaˇ teˇ laˬ g'aˇ biˇ la tuˬ ve le, ceuˇ caˬ awˬ meunˍ cawˬ la tuˬ ve, bon maˍ paˍ kanˉ te paˍ chi ma cawˬ la tuˬ ve k'oˆ leh, awˬ lawn oˇ hk'e le ve jehˬ daꞈ leh awˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ le, hk'aˬ gaˬ le, hk'aˬ ve a cha ve le k'oˆ oˇ hk'e jehˬ daꞈ ve law. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi ve ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Dawˇ law ve k'o dawˇ law jaˇ le. Ngaˬ hui bon lawˬ ve hkawˇ k'o bon lawˬ ve daꞈ jaˇ mehˍ, na sha jaˇ mehˍ, G'uiˬsha lehˬ nawˬ ve mvuhˇ miˬ uiˍ la piˇ a, ha lehˬ ve bon hkawˇ te paˍ chi hk'e hpehꞈ la piˇ, nawˬ ve hpu taˇ yehˇ leh mvuhˇ miˬ nawˬ mvuhˇ miˬ uiˍ la mvuh la tuˬ hpehꞈ la piˇ k'oˆ leh ngaˬ hui bon lawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ yanˇ tiˉ ve awˬ hk'aw k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh ngaˬ hui awˬ to k'awꞈ nyi nyi ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui te gaˇ ve hk'e le ngaˬ hui te leh, ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ leh, shu awˬ pon henˇ yuˬ tuˬ maˇ hpehꞈ. Nawˬ hpu hk'aˬ ma yehˇ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ hk'aˬ ma te kaꞈ te lo, bon caˇ ca hpehꞈ la tuˬ ve haˍ ve. Chi pa taw cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te maˍ laˇ chehˇ ve le. Taˇ leuˇ piˇ mehˍ. Shaˍ tiꞈ te, ngaˬ hui ceh tiˉ chehˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu chaw chi ma ma chehˇ ve pa taw leh, ngaˬ te hpehꞈ ve, ngaˬ te puiˉ ve, ngaˬ te cheuˬ ve kaꞈ, ngaˬ te leh shu awˬ pon bon maˇ cawˬ leh shu aꞈ heuˆ leh shu luˬ tuˬ hpehꞈ ve law k'o, awˬ moˍ luˬ tuˬ hpehꞈ ve law k'o hk'e leh, nawˬ te leh aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le, ngaˬ te leh aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le, aˬ htoꞈ ma awˬ bon g'a ve le. Nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ te ve a shu cheuˬ jaˇ maˇ k'oˆ law vaˬ le. Chi hpaˇ pa taw leh oˇ hpaˇ pa taw leh chi hk'e hpehꞈ ve k'o, chi pa taw leh cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ngaˬ hui aꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve le. Ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu ngaˬ hui tiˉ chehˇ ve maˇ heˆ, chaw chi ma ma chehˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw geh teˇ geh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ga daꞈ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ chi ngaˬ hui aꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui leuˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ maˇ maw maˇ maw k'o teˇ hkui dawˇ nawˇ la ve le. Chi beuꞈ chi awˬ hk'e leh, technology kaꞈ awˬ hk'ehꞈ maw jaˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui hk'a shiˍ daꞈ ve, ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˇ hk'a te kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw chaw suh laˇ ve kaꞈ ngaˬ hui shiˍ jaˇ, chaw naˬ laˇ ve kaꞈ ngaˬ hui shiˍ jaˇ k'oˆ ve le. Ngaˬ hui mawˬ ve teˇ hkui tiˉ awˬ lawn k'o vaˇ keu laˇ ve le. haˉ hpoꞈ maˇ k'ehˆ keu ve ceh tiˉ yoˬ le. Technology awˬ hk'aw te keu ve k'oˆ ve, awˬ caˇ te htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ paˇ g'uiˬ k'aw e g'a meuˇ leh, taˇ te sheˍ, taˇ te sheˍ, aˉ cuˬ kaꞈ kaꞈ kaꞈ, awˬ luˉ k'o kaꞈ kaꞈ, taˇ te sheˍ, taˇ te sheˍ, awˬ ha htoꞈ a shaˍ tiˉ te chehˇ ve, nawˬ awˬ caˇ ve kaꞈ aˉ hpiꞈ hk'aˬ nyiˇ shiˍ te a ve le, aˉ hpiꞈ hk'aˬ nyiˇ ma te teh ve le, vaꞈ shaˍ hk'aˬ ma te teh ve le kaꞈ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo shu mawˬ peuˬ ve k'o teˇ hk'e teˇ kaꞈ, chi hk'e ve a pa taw leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le k'o, hk'aˬ kaˬ lo chaw naˬ chaw suh laˇ kaꞈ ngaˬ hui shiˍ jaˇ, ngaˬ hui mawˬ jaˇ. Chi a pa taw leh chaw naˬ chaw suh laˇ ve ngaˬ hui mawˬ hk'aˬ hk'e dawˇ le. Awˬ, ngaˬ hui meh co co taiˍ taiˍ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ tuˬ ve maˇ heˆ law vaˬ. Teˇ nyi teˇ yanˇ k'o nawˬ ngaˬ hui maˇ kaꞈ oˇ hk'e le k'ai tuˬ ve law vaˬ. Teˇ nyi teˇ yanˇ k'o hk'e leh ngaˬ hui maˇ kaꞈ awˬ kaꞈ pawehˇ lonˉ te leh htoꞈ ma te ve le, ngaˬ hui maˇ taˆ tuˬ ve, ngaˬ hui maˇ yuˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ cawˬ la tuˬ ve law vaˬ. Co co taiˍ taiˍ miˬguiˬ hk'oˆ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chehˇ tuˬ te a laˇ ve maˇ heˆ law vaˬ. Chi a pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, cuˇ yiˍ cawˬ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ, cuˇ yiˍ yehˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ k'oˆ ve chaw, awˬ paˇ awˬ ku chehˇ ve chaw, ngaˬ huiˉ ma pa taw leh awˬ bon g'a ve, ngaˬ huiˉ ma pa taw leh awˬ g'aˇ g'a ve, yawˇ hui a pa taw leh ngaˬ hui kaꞈ awˬ g'aˇ g'a ve, yawˇ hui a pa taw leh ngaˬ hui kaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ tehꞈ k'oˆ leh, cuˇ yiˍ piˇ ve le. Ka naˉ uiˍ ve 11 ka naˉ 1 nyi chi awˬ hk'aw ngaˬ hui a chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma a shaꞈ teꞈ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'ai chehˇ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve, Eˇfeˇsuꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ ka naˉ ehˉ 10 awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ laˇ ve chi awˬ hk'e leh, maˇ heˆ maˇ ngawˬ maˇ daꞈ maˇ na ve te tuˬ hpanˍ laˇ ve mehˆ ceˇ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ kanˉ te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ hpanˍ ve, G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ hpanˍ ve daꞈ ve kanˉ te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha hpanˍ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve, ngaˬ ha lehˬ ve, ngaˬ puiˉ a ngaˬ cheuˬ a dawˇ leh te maˍ piˇ a dawˇ leh te leh shi chi ma ma g'a luˬ g'a sheˆ chehˇ ve ngaˬ hui te chehˇ law k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ ve le. Nawˬ te ve oˇ ve awˬ moˍ aˬ htoꞈ ma awˬ bon g'a ve le. Nawˬ te ve oˇ ve yehˬ k'a awˬ bon aˬ htoꞈ ma g'a ve le. Teˇ hpawˇ k'awꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma hpehꞈ ve, nawˬ awˬ hpawˇ cawˬ ve, nawˬ awˬ miˇ ma cawˬ ve, nawˬ yaˇ cawˬ ve, shaˍ, nawˬ teˇ kaꞈ k'awꞈ k'ai leh yaˇ miˇ aˉ caꞈ k'awꞈ hk'awˇ maˇ heˆ, chaw aˉ caꞈ k'awꞈ hk'awˇ maˇ heˆ kaꞈ nawˬ te g'a ve, nawˬ cheuˬ k'o te g'a ve shu maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ bon cawˬ laˇ ve maˇ cawˬ. Hk'a shuˍ ehˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi k'awꞈ k'awꞈ la leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hkui tcuhˉ teh leh, ngaˬ te k'ai peuˬ ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a-oˬ laˇ. Ngaˬ te k'ai peuˬ ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ awˬ paˇ awˬ ku chehˇ ve chaw hk'aˬ hk'e le, ngaˬ ve awˬ moˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le tehꞈ, ngaˬ hui na nyi leh dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh lo k'awꞈ k'awꞈ la leh daꞈ ve kanˉ k'awꞈ te la tuˬ awˬ pon, cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ chi awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve yoˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ chi awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve le. A shaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve hk'aw a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw, ka naˉ ehˉ shehˆ te leh ngaˇ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve k'o, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve, ka naˉ ehˉ shehˆ te leh ngaˇ awˬ hk'aw le, hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi-oˬ, mvuhˇ haw hk'aˬ hpawˇ meuˆ k'ai ve, suhˆ cehˬ hk'aˬ hpawˇ paiˍ tuˬ a hk'aˬ ma ve, ngaˬ hui maˇ maˇ shiˍ k'o, ngaˬ hui maˇ maˇ shiˍ. Hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve ngaˬ hui shiˍ kaꞈ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ awˬ htaiꞈ k'awꞈ paˍ haˉ te law k'awꞈ hk'e leh, nawˬ mawˇ huˉ a ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui teˇ co nawˬ mawˇ huˉ a kuiˬ nawˬ chehˇ kuiˬ yehˬ hk'oˆ mvuhˇ naw ma hk'oˆ mvuhˇ naˆ leh, moˍ naˆ moˍ k'ehˉ te leh mvuhˇ yeˬ laˬ te laˇ ve, awˬ chaw ngaˬ mawˇ huˉ a leh mvuhˇ yeˬ nawˬ taˇ la oˇ hk'e k'ai nawˬ k'oˆ maˇ g'a k'o, ceˬ la ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui mawˬ ve ngaˬ hui shiˍ ve awˬ ceuˬ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui na g'a ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui uˉ peunˍ maˇ g'a, ngaˬ hui yuˬ tiˍ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve leh hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui maˇ k'awꞈ shiˍ sheˍ. Yaꞈ nyi ha lehˬ a k'a te a mawˬ kaꞈ shawˉ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve maˇ shiˍ. Aˉ nyi kaꞈ nawˬ hpaˇ yaˇ hpaˍ a liˇ ki le, a puˍ liˇ ki suh kuiˬ gaˬ-oˬ. Ha lehˬ a k'a chehˇ ve liꞈ hkawˇ k'a chehˇ ve k'oˆ ve zuhˆ, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hpeuꞈ la leh zuhꞈ meuˇ k'a ve a, aˬ miˍ kaꞈ hpaw maˇ hoˆ mawˬ teˇ dawˇ leh ca nyi ve a, maˇ hpehꞈ-oˬ law k'ai-oˬ law k'oˆ ve le. Ngaˬ kaꞈ maˇ na na-e k'o, teˇ hkui tiˉ le, ca yuˬ tiˍ maˇ g'a, ceˇ caˇ te laˇ sheˍ chi teˇ hkui le, oˇ ceˇ caˇ k'awꞈ hto piˇ a shaˍ, ngaˬ suh tuˬ ve mehˍ ca k'oˆ piˇ shaˍ k'oˆ leh te maˇ g'a. Chi pa taw leh k'oˆ gaˇ ve awˬ cuˇ yiˍ piˇ ve le, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ hk'aˬ hk'e piˇ laˇ le. Ngaˬ hui mawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui te maˇ g'a, ngaˬ hui te g'a ve awˬ ceuˬ i jaˇ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ k'oˆ ve le. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo cawˬ maˇ jaˇ ngaˬ hui maˇ shiˍ ve awˬ ceuˬ leh ngaˬ hui shiˍ kaꞈ ngaˬ hui te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve. Chi pa taw leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui cawˇ caˇ leh hk'aˬ ma te kaꞈ awˬ leh meuˇ k'o a hk'e le hpehꞈ ve, awˬ yanˇ sho ve ceh, huiˍ ve ceh, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui a nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Tawˇ naˇ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ ehˉ 5 hkawꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le, G'uiˬsha g'aˇ va nawˬ puiˉ ve cheuˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ g'aˇ taˇ va. Awˬ lawn k'o hk'e leh nawˬ ngaˬ hui puiˉ ve cheuˬ ve chi teꞈ chiˉ ngaˬ hui te laˇ maˇ g'a. G'uiˬsha ceh tiˉ ngaˬ hui te laˇ g'a, ga laˇ g'a ve k'o, chi pa taw awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e hpehꞈ la ve htaꞈ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, ponˬ laˬ ve 16, 26, 36 maˇ shuˍ. Chi hk'e le ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ htaˇ, cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpeuꞈ maw laˇ le. cuˇ yiˍ cawˬ ve cuˇ yiˍ yehˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ, awˬ bon cawˬ ve daꞈ ve kanˉ te tuˬ G'uiˬsha baˬ laˇ hpeuꞈ maw laˇ ve leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te maˇ g'a, ngaˬ hui kanˇ paˆ maˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ngaˬ hui na g'a leh, G'uiˬsha haꞈ g'aˇ va tuˬ, G'uiˬsha haꞈ g'aˇ hteꞈ cuˇ tuˬ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'aˇ va chehˇ le. G'uiˬsha g'aˇ va ve k'oˆ leh awˬ hk'e leh, ngaˬ hui chi G'uiˬsha maˇ ca ca, G'uiˬsha g'aˇ va ve k'oˆ leh awˬ hk'e leh, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve ngaˬ hui maˇ te te, G'uiˬsha g'aˇ va ve k'oˆ leh, G'uiˬsha loˍ cawˇ maˇ cawˇ ve ngaˬ hui maˇ g'aꞈ yuˬ yeˬ ceh ngaˬ hui chi hk'e te chehˇ law k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha g'aˇ va ve k'oˆ chi peu daꞈ tuˬ, peu kuiˬ awˬ ceuˬ cawˬ ve le. Chi pa taw yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ma a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi hk'e te hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ hk'aˇ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ le tehꞈ k'oˆ law, ka naˉ ehˉ 6 te leh 7 awˬ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ e leh nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'ai ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ k'oˆ ve, k'ai ve leh ka tiꞈ yeˬ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ k'oˆ ve, k'ai ve leh ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ tehꞈ, liꞈ hpu chi ve awˬ hk'aw ngaˬ hui chi hk'e te maˍ laˇ chehˇ ve ka naˉ ehˉ 6 te leh 7 awˬ hk'aw le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, k'ai ve leh ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ. Laiˉ pawˆ ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ bon lawˬ ve, ka tiꞈ te ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ, venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui chi hk'e oˇ ve k'oˆ leh bon lawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'awꞈ hk'e, ngaˬ hui teꞈ chehˇ kaꞈ k'oˆ a hk'e le lawˬ ve hk'e le ngaˬ hui maˇ te, ka tiꞈ maˇ cawˬ. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh le ka tiꞈ maˇ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ k'ai law k'o, ngaˬ hui lehˬ yehˇ maˇ g'a ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ka tiꞈ yeˬ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ piˇ, ka tiꞈ yeˬ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ piˇ, hteˇ ve cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ piˇ le, hteˇ ve cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ piˇ, ka tiꞈ yeˬ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ piˇ leh, k'ai ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ piˇ k'oˆ ve, liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ maˍ laˇ le, chaw bawˬ awˬ taˇ caˍ k'oˆ ve, leh ngaˬ hui kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ ve kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ. Ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui maˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ laˇ, ngaˬ hui maˇ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma laˇ, bawˬ a laˇ law k'o kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ le. K'ai ve chaw dawˇ cawˇ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha chi hk'e heuˆ gaˇ ve, k'ai ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve k'o, chi nyi teˇ nyi gaˬ laˇ k'o, aˉ poꞈ veuꞈ k'a paˍ laˇ leh, awˬ yanˇ hk'a cawˇ e le. 11 naˍ riˍ hk'a cawˇ e bon yehˬ hk'aw, bon yehˬ yehˬ miˉ hpeꞈ awˬ hkui piˍ ngaˇ loꞈ la ve aꞈ kehˉ, awˬ yanˇ maˇ geh g'uˇ suhˍ kaꞈ loꞈ la laˬ leh, aˬ htoꞈ ma te cawˇ k'o te, hk'aˬ hk'e te cawˇ k'o te, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw aˬ htoꞈ ma ve awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ mawˬ k'o, ngaˬ hui te ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ laˬ ve k'ai ve Hkriꞈ yaˇ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ vuiˬ piˇ laˇ ve le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ vuiˬ piˇ laˇ ve chi k'ai ve awˬ hk'aw lo te k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chaw yaˇ chi awˬ hk'aw leh tawˇ peh ve chaw chi awˬ k'ai kaꞈ k'ai ve mehˍ le, hkiˇ gaˬ ve k'o, mawꞈ k'aw peh ve chaw chi le, mawꞈ k'aw maˇ daꞈ ve chaw chi awˬ hk'aw leh hkiˇ gaˬ ve mehˍ yoˬ. Chi pa taw leh, shu maˇ te g'a laˇ k'o, yawˇ k'oˆ ve le g'aˇ hteꞈ oˇ hk'e le ve cawˬ ve k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ piˇ k'oˆ gaˇ ve, mawꞈ k'aw k'oˆ ve hk'e le awˬ to kaꞈ te g'a ve hpehꞈ piˇ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ a te mawˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˇ uiˍ la mawˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˇ tawˆ la mawˬ k'oˆ k'o, nawˬ g'a tuˉ e meuˇ ve hk'aˬ hk'e te ha lehˬ ve bon hkawˇ tawˆ la, ha lehˬ ve bon hkawˇ tawˆ la tuˬ ve ngaˬ hui g'a te ve teˇ yoˬ le. Chi hk'e kaꞈ maˇ tawˆ la mawˬ, Hkriꞈ yaˇ mehˍ oˇ hk'e kaꞈ maˇ te mawˬ k'oˆ ve, hk'e nawˬ maˇ te ve a shu teˇ g'aˇ te k'oˆ chehˇ ve le, nawˬ mui a leh nawˬ hoˉ leh hk'a peu-eˬ nawˬ piˇ a ve le, hk'a peu-eˬ nawˬ caˍ ve le. Shu teˇ g'aˇ te laˇ ve nawˬ nyi a ve le. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, ngaˬ huiˉ ma awˬ ti awˬ hk'aw lo chehˇ ve, G'uiˬsha nawˬ aˬ htoꞈ ma te tcuh laˇ ve le, G'uiˬsha nawˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ ve le, G'uiˬsha nawˬ aˬ htoꞈ ma hk'aˬ hk'e k'ai tcuh laˇ ve le, nawˬ tu la leh k'ai sheˍ, nawˬ tu la leh te a. Nawˬ tiˉ te ve a shu mawˬ leh a nawˬ tiˉ maˇ hpehꞈ law k'oˆ law k'o, nawˬ chiˇ maˇ g'aˇ ve suhˆ hteh aꞈ chiˇ chehˇ ve a shu teˇ g'aˇ mawˬ htaˇ, awˬ hpawˇ nawˬ tiˉ chiˇ maˇ g'aˇ law neˬ k'oˆ k'o, shu kaꞈ g'a ga chiˇ laˇ ve a. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e k'oˆ lo haw e ma leh, a hpawˇ mawˇ suhˆ tehˉ k'o mawˇ te maˬ oˇ chiˇ peuˬ k'oˆ ve a shu teˇ g'aˇ ca te laˇ-o. Maˇ ca te vaˬ. Chi htaꞈ pa taw leh k'oˆ gaˇ ve a, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ la-oˬ k'o, hk'e ceh peu-eˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ heuˆ gaˇ leh te tcuh gaˇ ve kanˉ cawˬ ve, awˬ moˍ hpehꞈ law k'o awˬ moˍ hk'aw kanˉ te tuˬ ve le. Awˬ moˍ maˇ hpehꞈ kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ tiˉ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ ve le, mvuhˇ leh miˬ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ e tuˬ ve, nawˬ ve teˇ moˍ k'ehˆ ngaˬ ve teˇ moˍ k'ehˆ k'oˆ mehˆ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha tcuh a ve k'o, shu aꞈ ceh ca k'oˆ chehˇ tuˬ maˇ loˍ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha tcuh a ve, Yeˍsuˆ tcuh a ve, mvuhˇ leh miˬ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ e tuˬ, oˇ hpaˇ k'ehˆ chi hpaˇ k'ehˆ k'oˆ ve, ngaˬ teˇ pawˆ k'oˆ chehˇ ve hk'e le le, teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ a shaˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi, G'uiˬsha maˇ yonˍ ve hk'aˆ awˬ paˇ awˬ chehˇ ve bon yaˇ teˇ hk'aˆ cawˬ ve k'o, bon yaˇ oˇ ve hk'aˆ oˇ ve hk'aw teˇ geh hk'e chehˇ laˬ mawˬ maˇ vuiˇ maˇ neˇ bon yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ ve hk'aˆ awˬ paˇ awˬ chehˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ hk'aˆ oˇ ve hk'e te leh, maˇ maw maw gaˬ la leh Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ chi hk'aˆ coˇ ve kaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ leh, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tcuh gaˇ neˬ le, hpehꞈ la cawˇ neˬ, coˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la cawˇ, G'uiˬsha shiˍ la cawˇ, G'uiˬsha yonˍ la cawˇ chi hk'e dawˇ leh, oˇ ve hpaˇ chi bon lawˬ ve ceˇ G'uiˬsha geh a. G'uiˬsha-oˬ, hk'aˆ cawˇ ve teˇ hk'aˆ nawˬ maˇ shiˍ sheˍ, Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ ve pa taw leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ teˇ g'aˇ peu laˇ k'oˆ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve. Teˇ hk'awꞈ lawˬ k'ai kaꞈ maˇ laˬ mawˬ. Nyiˇ hk'awꞈ lawˬ k'ai kaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˇ laˬ mawˬ. Shehˆ hk'awꞈ lawˬ k'ai-o kaꞈ bon lawˬ k'ai-o kaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ teˇ g'aˇ maˇ peu laˇ mawˬ. Teˇ pawˆ lehˬ beuꞈ laˇ ve ceˇ mehˍ yawˇ kaꞈ le. A pa G'uiˬsha-oˬ, hk'aˬ hk'e le. Nawˬ geh awˬ lawˬ k'oˆ ve awˬ cawˇ ve, Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ ve nawˬ a loˍ cawˇ ve yoˬ mehˆ laˇ. Ngaˬ nawˬ geh bon chi taw taw lawˬ kaꞈ maˇ te hk'aˆ cawˇ ve hk'aw ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ maˇ ca keu la mawˬ baˬ k'oˆ ve teˇ pawˆ lehˬ, yawˇ kaꞈ hehˉ te leh G'uiˬsha geh bon lawˬ leh, G'uiˬsha chi hk'e te venˇbaˆ taˍ ve hk'e te lawˬ naˉ. Oˇ htaˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, Yaˇ paˍ-oˬ ceˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ nyi hk'aˆ cawˇ ve teˇ hk'aˆ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la cawˇ dawˇ htaˇ ceh kaꞈ ngaˬ nawˬ aꞈ k'ai-o k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hk'e leh k'awꞈ chehˇ leh bon lawˬ ve teˇ te pa taw shehˆ hk'awꞈ hk'a gaˬ bon tiˉ lawˬ chehˇ ve pa taw cawˇ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ maˇ cawˬ ve. G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ve le, yaˇ paˍ-oˬ, teˇ g'aˇ bon lawˬ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chaw, shu te ve aꞈ ceh, shu te shu aꞈ ceh te k'oˆ leh ngaˬ hui k'ehˉ kuˬ hkui k'uˉ lawˬ hawˇ e meuˇ baˬ k'oˆ meh, ngaˬ hui awˬ to kaꞈ cawˇ caˇ leh, puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e leh ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ leh te htaˇ, g'uˇ suhˍ g'aˇ hteꞈ k'ai g'a ve, g'uˇ suhˍ g'aˇ hteꞈ k'ai g'a ve. Chi hk'e maˇ heˆ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui k'oˆ ve awˬ k'oˆ jaˇ k'oˆ g'a ve, meuˇ a leh k'oˆ leh, chi hk'e te cawˇ hk'e te cawˇ k'oˆ leh k'oˆ leh awˬ lawn hk'ai ve k'oˆ ve chi, a shu kaꞈ maˇ hk'ai g'a ve maˇ cawˬ le. Cawˬ k'aˍ behˉ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ nawˬ nyi maˇ peuˬ peuˬ k'ai ve laꞈ naw te laˇ ve le nawˬ aꞈ. K'oˆ ve k'oˆ k'oˆ ve chi a shu kaꞈ k'oˆ puiˉ jaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ te k'oˆ laˇ k'o, hkui naw peuˬ, hkui naw ve hkui taw peh teˇ hk'e kaꞈ maˇ laˇ keu, laꞈ sheh teˇ hk'e kaꞈ maˇ chi keu ve awˬ ceuˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, cuˇ yiˍ piˇ ve le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e maˍ laˇ chehˇ ve, awˬ yanˇ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi k'ai ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ piˇ k'oˆ ve, te kuiˬ te cawˇ ve te tuˬ ve awˬ ceuˬ haꞈ le cawˇ caˇ leh te la tuˬ ve, chi hpaˇ te piˇ oˇ hpaˇ te piˇ maˇ heˆ, chi hpaˇ k'ai piˇ oˇ hpaˇ k'ai piˇ maˇ heˆ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to mawˬ haw laˇ awˬ lawn k'o, oˇ ve haꞈ cawˇ caˇ leh te tuˬ ve teˇ pawˆ htaˇ, liꞈ guiˇ kuiˬ awˬ ti teˇ ti lonˉ awˬ hk'aw awˬ ha te maˍ ve, hkehˍ hpiˇ te maˍ ve, awˬ ha te maˍ ve oˇ hk'e le ve nyi chehˇ ve ceˇ chaw. Hk'e te leh oˇ teˇ hk'aˇ oˇ ve teˇ pawˆ oˇ ve teˇ hkui awˬ hk'e leh, hkehˍ hpiˇ te laˇ ve chi awˬ hk'e leh a lo, nyi sha jaˇ daꞈ jaˇ, hawˬ kaꞈ hawˬ daꞈ jaˇ, laꞈ sheh hkui sheh chiˇ ve kaꞈ puiˉ, liꞈ hkawˇ kaꞈ hawˬ daꞈ leh, oˇ ve liꞈ hkawˇ tcuhˉ kuiˬ kaꞈ hawˬ leh, nyi sha jaˇ ve awˬ ceuˬ hkehˍ hpiˇ teˇ maˬ te maˍ ve. Hk'e te leh chaw awˬ ha awˬ ha awˬ ha nyi a ve chi awˬ hk'e leh, hkehˍ hpiˇ oˇ ve te peuˬ laˇ leh, oˉ k'oˍ k'awehꞈ te leh, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ k'oˆ leh, hkehˍ hpiˇ te paˍ oˇ ve tawˆ e peuˬ kaꞈ laꞈ sheh teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ hta ceˇ ma le. Chi beuꞈ htaꞈ puiˉ jaˇ le. Bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, bon maˍ maˇ k'oˆ, liꞈ hkawˇ k'a maˇ k'oˆ, laꞈ sheh hta ve k'o, yawˇ aꞈ k'a piˇ ve hk'e le. G'uiˬsha k'a chiˇ mvuh mehˍ ve laˇ, nawˬ laꞈ sheh hta tuˬ maˇ loˍ. Eˬ, oˇ ha lehˬ a k'a hkaˇ suhˍ te htaˇ ceh laꞈ sheh hta tuˬ loˍ ve, yaꞈ hk'aˇ chi hk'e bon lawˬ htaˇ liꞈ hkawˇ k'a ve teˇ g'aˇ k'a ve nyiˇ g'aˇ k'a ve cheuˬ ve chi hk'e le ve, ngaˬ hui laꞈ sheh hta tuˬ maˇ loˍ, nawˬ aꞈ k'a laˇ ve mehˆ shu G'uiˬsha k'a chiˇ mvuh ve k'o le. Nawˬ ha lehˬ leh laꞈ sheh hta ve htaˇ ca te, nawˬ G'uiˬsha mehˆ ngaˬ G'uiˬsha mehˆ le, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a k'oˆ peuˬ ve. Oˇ hk'e le ve yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o ngaˬ hui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw awˬ ceuˬ chi hk'e le ve cawˬ le. Laꞈ sheh maˇ hta ceh k'oˆ ve chi le, chaw chi ma ma hpoˆ meuˇ a ve, sheh k'ai paˍ, meuˇ hk'awˇ meuˇ paˍ sheh k'ai paˍ chaw anˇ jaˇ leh na ve ceh k'o, nawˬ hui meh yaꞈ shu htaˇ hkehˍ hpiˇ te maˍ laˇ ve a nyi sha leh a hawˬ leh a daꞈ leh daꞈ jaˇ k'oˆ ve ceh teˇ g'aˇ le kaꞈ, aˬ htoꞈ ma te loˍ laꞈ sheh maˇ hta piˇ ve le. Chaw chi ma ma hpoˆ meuˇ a ve leh shu htaꞈ hehˉ dawˇ leh, ngaˬ maˇ hta ve k'o cawˬ hk'a peu-eˬ g'a oˇ hk'e tiˉ dawˇ leh maˇ hta ve law ceh k'o le. Laꞈ sheh hta piˇ cawˇ ve a, oˇ ve pawehˇ te maˍ laˇ ve nyi sha jaˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ g'aˇ piˇ leh laꞈ sheh hta piˇ cawˇ ve chaw maˇ te. Chi pa taw leh laiˉ meuˇ chaw chi ma ma meuˇ a teˇ g'aˇ laꞈ sheh hta piˇ paˍ maˇ cawˬ ve law ceh. Daꞈ jaˇ ve pawehˇ te maˍ laˇ ve kaꞈ, ngaˬ hui laiˉ pawˆ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ chi hk'e hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ loˍ jaˇ ve mehˆ shiˍ teuˉ ehˍ mawˬ ve, nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ ngaˇ k'oˆ k'ai ve, nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ jaw k'ai ve oˇ ve aꞈ. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ k'oˆ k'awꞈ te htaˇ gaˬ k'o, a lo chi kaꞈ te cawˇ kaꞈ maˇ te, daꞈ cawˇ kaꞈ maˇ daꞈ, uiˍ la cawˇ kaꞈ maˇ uiˍ la k'awꞈ ca k'oˆ a taˍ ve, aˬ htoꞈ ma te nawˬ kaꞈ maˇ te ve le k'o, aˬ htoꞈ ma te ngaˬ kaꞈ maˇ te ve le k'o, le, G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha ve kanˉ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, Hkriꞈ yaˇ htaꞈ piˇ laˇ ve chaw, k'ai ve awˬ hk'aw nawˬ ngaˬ huiˉ ma piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ chi cawˇ caˇ leh te tuˬ loˍ ve ce. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, G'uiˬsha chi hk'e heuˆ gaˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve htaꞈ pa taw leh, cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11 ka naˉ 6, 7 awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve, ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma piˇ laˇ ve kanˉ, ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma piˇ laˇ ve awˬ vuiˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ vuiˬ le. Awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ yuˬ leh ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw cawˇ caˇ leh hpehꞈ la tuˬ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ taˇ cawˇ loˍ cawˇ kaꞈ te cawˇ kaꞈ cawˇ caˇ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ chi hk'e te te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ le. Ngaˬ hui te ve kanˉ awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ awˬ leh meuˇ k'o G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ la tuˬ ve mehˍ. Shaˍ laˇ-oˬ k'o, Hkriꞈ yaˇ hk'e G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve maˇ cawˬ k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve Liꞈ hpu cuˇ yiˍ maˍ ve le. Ngaˬ hui chi hk'e g'a hiˉ ve, Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve maˇ cawˬ k'oˆ ve, lawˇ kiˍ yaˇ maˇ heˆ k'o k'o, nawˬ hk'aˬ hk'e dawˇ le k'oˆ leh, suhˉ jehˬ ve k'oˆ ve Hkriꞈ yaˇ kaꞈ suhˉ maˇ jehˬ ve maˇ heˆ le. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o hpuˇ ve k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ suhˉ jehˬ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ, suhˉ jehˬ tuˬ ve chaw deˇ deˇ yoˬ, teˇ g'aˇ kaꞈ ponˬ maˇ g'a k'oˆ gaˇ ve leh nawˬ ngaˬ hui maˇ ponˬ maˇ ponˬ g'a taˇ dawˇ mehˍ laˇ. Ngaˬ Hkriꞈ yaˇ leh ngaˬ lehˬ suhˉ maˇ jeˬ, chi pa taw leh ngaˬ hk'aˬ hk'e teˇ g'aˇ kaꞈ te ve taˇ ca dawˇ mehˍ laˇ. G'uiˬsha suhˉ jeˬ ve htaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ jaw k'ai maˇ g'a k'oˆ ve hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw teˇ pawˆ g'a piˇ daꞈ jaw. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ hk'aˇ suhˉ jeˬ ve chi awˬ peu daꞈ ve lawˇ kiˍ yaˇ law k'o hk'e leh chaw-e, ngaˬ nawˬ htaꞈ chi hk'e te taw, miˬguiˬ awˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ ponˬ tuˬ ve awˬ hk'aˇ nawˬ htaꞈ chi taw taw te leh, Hkriꞈ yaˇ cuˇ leh maˇ heˆ kaꞈ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ cuˇ leh, hpaˍ taˍ ceˬ taˍ ve awˬ ceuˬ cuˇ leh nawˬ htaꞈ maˍ ve yaꞈ hk'aˇ nawˬ maˇ na nyi ma maˇ pa leh, maˇ yonˍ ve pa taw leh hk'e leh yaꞈ nyi nawˬ moˍ naˆ awˬ hk'aw g'a loꞈ-e ve mehˍ. G'awˬ hk'aˆ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ leh G'uiˬsha suhˉ jeˬ ve lawˇ kiˍ yaˇ. Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha suhˉ jeˬ ve chi awˬ hk'e leh, moˍ naˆ awˬ hk'aw yuˬ keu-a k'oˆ ve maˇ heˆ. Chaw-e, nawˬ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ chi ve teˇ g'aˇ bon yaˇ hpehꞈ la tuˬ ve nawˬ htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ tcuh ve, nawˬ awˬ paˇ awˬ chehˇ ve, nawˬ awˬ chawˇ te tcuh ve, nawˬ teˇ pawˆ-e kaꞈ mawꞈ k'aw ngaˉ leh Yeˍsuˆ ve awˬ lawn maˇ hto piˇ mawˬ vaˬ. Chi htaꞈ pa taw leh chi nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve shi uˉ tcuhˍ chi nawˬ maˇ g'a mehˍ. Oˇ yuˬ tehꞈ leh nawˬ uˉ tcuhˍ maˇ g'a hk'awˆ hk'awˆ-e oˇ k'ai. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ k'o hk'e leh hk'a shuˍ-ehˍ k'oˆ ve leh, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ peu daꞈ ve maˇ cawˬ k'oˆ ve maˇ heˆ leh, hk'e k'o maˇ te hk'e teˇ g'aˇ uˉ tcuhˍ g'a hk'awˆ, teˇ g'aˇ uˉ tcuhˍ maˇ g'a hk'awˆ k'o peu daꞈ kuiˬ cawˬ ve neˬ hk'e maˇ heˆ neˬ k'oˆ ve, lawˇ hpaˆ taˇ uiˍ k'oˆ ve uˉ tcuhˍ maˇ g'a hk'awˆ hk'e ce ve, shu uˉ tcuhˍ g'a hk'awˆ ve nawˬ ma ca hkawehˇ ca tehˆ ve le. A laˇ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ ve teˇ g'aˇ le le shi hk'awˇ kuiˬ, pehˬ-awˬ ve maˇ meuꞈ maˇ meuꞈ maˇ kaˆ kuiˬ, maˇ naꞈ maˇ gawˬ kuiˬ, ha lehˬ jaˇ kuiˬ awˬ ti awˬ teˇ g'aˇ le le chehˇ ve maˇ taˍ htaꞈ maˇ taˍ htaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ maˇ taˍ htaꞈ lo teˇ maˬ hk'a shuˍ g'a ve, nawˬ hk'e leh kanˉ maˇ te jaˇ ve pa taw leh, awˬ shehˍ hpaˇ chaꞈ chi k'oˆ tsuhˇ k'ai k'oˆ mehˆ, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ taˍ htaꞈ k'oˆ ve teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ peu daꞈ kuiˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, suhˉ k'awꞈ jeˬ ve chi awˬ hk'e leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha tcuh laˇ ve, G'uiˬsha awˬ vuiˬ piˇ laˇ ve hk'aˬ hk'e ceh te lo oˇ ve a laꞈ shawˍ piˇ laˇ tuˬ ve, ngaˇ htehꞈ ve teˇ g'aˇ ngaˇ htehꞈ awˬ yawˬ k'awꞈ te g'a ve htaꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh piˇ tuˬ ve, laꞈ shawˍ piˇ tuˬ ve, nyiˇ htehꞈ ve teˇ g'aˇ nyiˇ htehꞈ piˇ ve teˇ g'aˇ nyiˇ htehꞈ awˬ yawˬ k'awꞈ te g'a ve htaꞈ G'uiˬsha laꞈ shawˍ piˇ tuˬ ve, teˇ htehꞈ ve teˇ g'aˇ duˇ faˆ ve htaꞈ cawˬ ve kaꞈ G'uiˬsha yuˬ hk'awꞈ tuˬ k'o, k'oˆ g'a ve awˬ hk'e leh, G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve chi awˬ hk'e leh, awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la ve, awˬ shiˍ awˬ nu maˇ maˇ nawꞈ la ve awˬ ceuˬ chi hk'e ve k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui a mawˬ pa, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ Hkriꞈ yaˇ suhˉ jeˬ ve cawˬ ve, moˍ naˆ awˬ hk'aw yuˬ keu ve maˇ heˆ, laꞈ shawˍ piˇ ve, laꞈ shawˍ piˇ tuˬ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui a htoꞈ ma te tcuh laˇ ve le. Yoˬ laˇ, G'uiˬsha chi ngaˬ hui a miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve hpu shi ceh tiˉ ca tcuh laˇ ve. Yoˬ laˇ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ leh G'uiˬsha chi ngaˬ hui cuˇ yiˍ ceh tiˉ ca tcuh laˇ ve. Yoˬ laˇ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ leh G'uiˬsha chi ngaˬ hui ha lehˬ tuˬ ve ceh tiˉ te tcuh laˇ ve. G'uiˬsha meh ngaˬ hui a htoꞈ ma dawˇ law ve le. Ngaˬ hui a leuˆ yuˬ leh yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la ma ma kanˉ piˇ laˇ a htoꞈ ma te tcuh laˇ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ceh te-oˬ le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chi hkui G'uiˬsha k'awꞈ la leh suhˉ jeˬ la puiˉ law k'o, laꞈ shawˍ hk'aˬ ma g'a-oˬ heˆ le, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to dawˇ a nyi. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a maˍ laˇ chehˇ ve, hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve awˬ hk'aw G'uiˬsha piˇ laˇ ve kanˉ awˬ hk'aw ka tiꞈ jeˬ leh, k'ai ve awˬ hk'aw lo cawˇ caˇ leh te tuˬ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ suhˉ jeˬ leh laꞈ shawˍ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ gaˬ la sheˍ htaˇ, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ ngaˬ hui cawˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo cuˇ yiˍ yehˇ leh, chaw paˆ geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ tuˬ, cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma beuꞈ daꞈ leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma nyi ma maˇ sha leh, venˇbaˆ maˇ hpehˇ daꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ huiˉ ma beuꞈ daꞈ ve chaw oˇ ve teˇ g'aˇ suh laˇ puiˉ leh, nawˬ venˇbaˆ maˇ g'a hpehˇ daꞈ law k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ le. G'uiˬsha-oˬ, teˇ hkeh ciˉ k'awꞈ k'awꞈ la tcuh laˇ sheˍ, ciˉ k'awꞈ k'oˆ daꞈ shaˍ. G'uiˬsha-oˬ, teˇ hkeh awˬ yanˇ ciˉ k'awꞈ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ oˇ venˇbaˆ ca hpehˇ shaˍ k'oˆ ve chi maˇ taˇ-oˬ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha awˬ yanˇ piˇ laˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ htaˇ, cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh teˇ geh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve kanˉ hoꞈ te tuˬ loˍ ve, leh G'uiˬsha g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve, leh G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ awˬ hk'aw ka tiꞈ yeˬ leh k'ai ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ kanˉ te tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon laˬ. Ha pehˇ chi hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ pa G'uiˬsha, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ cha kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ nawˬ mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ peuˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ nyi hk'aˇ suh ve nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh ga laˇ-oˆ. Ngaˬ hui te maˇ g'a ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ lawꞈ ve law k'o, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ nawˬ k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ law laˇ. Nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na maˇ g'a ve law k'o kaꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ hui ve nyi ma mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw laˇ leh, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ puiˉ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ nawˬ ve a loˍ cawˇ ve tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ, venˇbaˆ hawˆ tsuhꞈ hpeh tiˍ taˍ ve htaꞈ pa taw, ponˬ tawˆ la maˇ g'a leh, nawˬ nyi hk'aˇ suh ve daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Naˍzaˍrehˆ awˬ meh hk'aw lo hawˆ tsuhꞈ hpeh tiˍ taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpui hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ca maˇ g'a. nawˬ haꞈ k'aˉ leh kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh che leh yawˇ hui na chehˇ gawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ yaˇ baˬ leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ leh hk'aˬ hk'e te tuˬ dawˇ maˇ g'a dawˇ maˇ tawˆ chehˇ ve pa taw leh, nawˬ a loˍ cawˇ ve, te cawˇ ve tehꞈ shaˍ htawˇ kaꞈ te maˇ g'a ve, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ yawˇ hui awˬ pon gu teh taˍ ve yaꞈ k'aw htaꞈ nawˬ k'awꞈ hpeuꞈ maw piˇ leh, yawˇ hui awˬ hk'aw lo loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ hk'aw k'awꞈ chehˇ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ shiˍ sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ teˇ shiˉ kaꞈ maˇ ponˬ laˬ ve awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ laˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. K'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'aw kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ ceuˬ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ te lo hk'e G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.